Oroboti ronde emetienyi etano magega y'omo-MC omoyia bw'ewodi y'ekerenyo ime y'ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira, Jeremiah Ongaro, nigo esokire na goteba egati ya biria eikeranire ase egeka eke egeke. Kagokwana ime ya Kiamogake, nigo Ongaro atebire nigo agendererete korosia chibara chia Nyamira chichuma, ri'echiire, gekendo, nyanderema, ebirasi bia ECD, naboigo okobeka amache. Nigo asabire omogusii amente chikura nario araegwe amagenderero amange koreng'ana namagenderero. Inche Jeremia Njenga Ongaro, omochumba omoinyia bw'Ekerenyo Ward. Ebirasi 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 bia ba ECD on education na have identified ase ase bire ebinde biachakire ebinde bigendererete naende na identify mpaka nabekire ebudget for 2026 27 ng'a echi togochi kogenda. Nanyorire ng'a eywo deficiency yarenge am addressing the deficiency naende tokogenda 2026 27 budget year abirasi mbire togochi koagacha naende. Ekero tokogenda igoro ya amache. Amache, amache bono iga buna tore iga, on Friday and Thursday naigore amache, buna bono kiamogake, amache natagete gocha. Ntagete gocheki nonye ne chinsoko chiria chia akambura aka gatwete nkang'aina abanto baito. Nkorosia tore amache nonye ne chindoche chinyare koba chikoba ororo. Chibara nachio the key development partner ase obokoreri. Tintogenda tokoigora chindo chibara chiaito buna ikonge chibara ang'e ibere, na identified, nacheire chicontract chinyare koba chigokora egasi. Ebara ebe ebara ekogenda ekogenda gochia nyaurwa maate, ekogenda gochia nyaurwa maate, ebara ekogenda chichuma, tayari mpaka chichuma on Thursday, omo amo chitractor nchiarengeo, amache narwete korwa Nyasioro igoro, ekaratanga ake. Chibara ekero togoika naende nyore naiga korende rie chieri, ebara tayari iga ere almost being complete. Ebara kiamaate korwa gekendo gochi ke gochi nyanderema, iga ere almost 65% done. Ebara chi chibara goeta goeta twarosirie, naende ntogendererete korosia. Embura nere egerete anga twakorire. Mbari bande batana kobwata chikura, banto bande barenge ande onsi. Bairane tobwati chikura ase ase Gusii na Nya Kisii na Nyamira totware chikura chinyinge. More particularly ase eng'encho twebangete naende twebangete buya ase buna oborai bwaito bwa Gusii omwaka oyo ntorengete ntotagete korasa. Totagete korasa naende totagete torie ama ama okorasa torie endagera ere engiya korwa ase okorasa gwaito. My friend. Chikura chiaito chikura ekero chiko chigokonya abanto 1.1 ngokonya chire abanto per capita. Ekero census statistics chikoirwa ase ense engima na abanto baria base statistical nkobanga chire ng'aki abanto nyuma ekenyoro ekio ng'aki abanto bakonya konyora eshare ya obotenenku bwa ense. Ekio eke nakio gekonya ng'a ekero twamanyire ng'a chikura irenga chire, abanto mbarenga bare, nonye na oboro obotenenku bwa ense, obotenenku bwa ecounty, nkomanya bare ng'a abanto bare aiga na abange, baegwe endagera ere niga.